Ayaw adfel, adfel 8000, 8000 adfel, adfel 8000. Awi adfel lɛali 8000. السلام عليكم. وعليكم السلام. Acḥal akka adfel? 8000, 8000. 8000? 8000, d aserreḥ, attan d larebɛa kan d 12 serrḥeɣ-as. La, ṣṣbeḥ-aya 12000. 12000, ha? Ɣlay. Ɣlay ara, ṣṣbeḥ-aya 12000, d akemmel kan. Ma gdan kda adfel lɛali, axtac ɛreḍ, ɛreḍ terfeḍ-t-id s lexbar. Lɛali-t neɣ d asmam? D asmam? Xus cṭuḥ meɛna. Xaṭi, lɛali, lɛali, lɛali. 8000 aya, wacu yeɛni 8000? Ɣlay, acḥal belli ka tt-id-awit waya? Leɛṣabat? Ak ssifni kli ddeɛwa d taẓallit. Acḥal belli kenwi-t-id? Ak ssifni. Rnu les impôts, rnu ixeddamen, rnu, sana ixedmen aprusi n tufat, ad fili périmé, xedmen 4 millions d aprusi. Wallah. 4 millions ixedmen aprusi, fiɣ-tt-id périmé. Mais fiɣ-tt-id d abesṭuḥ. D abesṭuḥ, dinna d ameqqran. Akk tḥercet ad tekkreḍ ṣṣbeḥ, atan win i yeẓẓan ṣṣbeḥ. 12000 wayen. Ṣṣbeḥ, la 15 i s-tḥesbeḍ. D sselɛa lɛali. 15. 15, ulac akka mtayi, bɛed wakka. Wa yettekkes kullec. I wacimi lɛali tawet fell-ak? Lɛali-t i kullec, i rrumatis, i l'asiatique, i kullec. Ah oui, lɛali-t i sskeṛ? Lɛali-t i sskeṛ, lɛali-t i kullec. Ih, lɛali. Lmusaɛada akka, ulac akka lmusaɛada? Ulac lmusaɛada, ulac. Di lextyar, nextir neɣ ulac axtir, d tirni. Wa, nekk uɣeɣ-d abesṭuḥ ameqqran, wa, uɣeɣ-d akk ameqqran, d tirni, ak d-wteɣ taqsult. Ulac akka wayeḍ akka cebḥan akka cwiya mliḥ, ulac aberkan. Ur sɛint ara les choix tayi. Ah, oui, la. Tirni. Ulac aberkan, ulac. Ati tirni, neɣ ruḥ anda daɣ. Saɛd icṭaḥ ad awaz. Ulac, ulac, ulac. Acḥal belli nwit-id. Aẓar acḥal belli nwit-id. Lɛali, lɛali, meɛna. Aniwa axir, ad teččeḍ wa axir neɣ abanan, ini-t-ac aniwa axir. Wa axir. Ih. Wa axir. Aniwa yesɛan les vitamines. Wa yesɛan. Ihi d ayen i yellan. Ad ɛerḍeɣ ɣas? Ur ttɛerraḍ ara, ax ɛreḍ. Ɛreḍ, ruḥ. Lɛali-t neɣ diri-t? Ça va, ça va, lɛali-t. Ak Ǧerǧer i d-yusa waya. Safi, mačči kif kif ula Ǧerǧer, ula d xaṭi, wa yiwen n Ǧerǧer din akked rar n ufella, acḥal belli ka tt-id-tawiḍ. Ah ouais. Acḥal isennan-nni yintan, acḥal belli kwiɣ-t-id. Safi, safi, tma sselɛa lɛali, eh. Sselɛa lɛali. Allah ibarek, lɛali. Ak kan 2 kilos. Kan 2 kilos a sidi, maɛlic. Awd xelṣ-iyi qbel. Déjà kan i txelliṣ tar. Ak d-nxelṣ a sidi. Acḥal 2 kilos? Ad nɣiḍ-iyi marqué. Kul ass marqué, marqué, marqué. Acḥal 2 kilos, eh? 2 kilos, 16000. Ak ǧǧeɣ 1000, nawd 15000. Maɛlic a sidi. Kan 2 kilos, eh. Ḥbes-itt.